Wejle, co to je? Stalkerze stoją pod moim arutem. Ja jutro muszę jechać do Imperolu. Witajcie się teraz prawie do Imperolu, do Serakojców. Wybierać cenice, przecemci, przedowniu, krumę, cenidła. To po kasiepsku są rolety. I mam teraz tych stalkerów, że ja muszę zasłonić swoje ruty, żeby się nie bojeć. Stalkerze mnie mancią, płed rutę płed chłedzą. Nimum przecemków, ceniców i łeniłet im wiedzą. Do Serakojców musia jechać tej. Drechy, dreśkłe do Imperolu płyj. Ni w Chinach, a w siedkłe sam produkuje na kasiebach. Wieżeje, cenidła, przecemci, co w twich potrzebach. Wiele kolorów, młodwów mają do wybrani głę. Gardiny w setkach farwów do wiesiani głę. Możesz przejechać, dotknąć i łę bezdrzec. A łe co zapituś, ty wsiedłem ześ wiedziec. Z technikum Imperul ty się do przódku. Możesz sterować, wsiedcim schecie we strzutku. Ze smaćkiem we stawci są zrobione. Showroom moderno urządzony. Te wsiedci sprawę mają zrobłecezną. Monteją w heciach, błydach, gdzie bądześ chcą. Taci głę prestiżu nikt nie mdze mił. Mają oni wsiedkłe, co do rutów i wieżejów, a co nowożniejsi, to na kasiebach żeją. To do kasiebsku firma, a to sam chwoli. Nawet kałdrandzi głę klienta zadowoli. Mają oni ekonomiczne i wysokobudżetowe produkty. Imię sałudu, co skupić wieldzim fuksem. W nowi trendy są dopasowują. Inteligentny błydę mechanizmama są zajmują. Ciejka się zgniły, a błę umanciony sedzy na kanapie. W ręce trzymu pilot, a płegłówce są drapie. Jeden przecesk, roleta, markiza, żaluzjo idzie w górę. Je to dla uczonego i tyś do górę. Te ruska są ceni, innowacje i wygłeda. Dbani łe klienta to Imperolu potrzeba. Ich nowym hitem je cenica Absolut Premium. Jo tyś chcą ją mieć, mum jaś dylerium. Jełe na automatyczny, na pilota, ci i aplikację internetową. Musi ją mieć influencerka modernową. Wsiedkłe do smart heci mają. Tej do Serakojców, do showroomu waj rociają. Aluminiowe kasety, wesok jak łezce, robią je kasiebi, a to są łezce. Baro błegatu gama farwów, jaś dwasta do wybraniłe. Rocią do Imperolu na detków wydani. Twoja buda błegatu i snuziu bądze, zazdrościce sunsut i ksunt na kłelandze. Bydeja kasiepsku influencerka.